sekarang aku lagi berada di Pekanbaru dan tepatnya di Pietersele Kitchen. Selamat datang di Pietersele Kitchen. Hari ini kita bakal nge-review makanan-makanan di Pietersele. Pietersele bertempat di Jalan Patimura. Pokoknya nanti di pinggir jalan ada kelihatan lambang gede. Tadi kita udah mesan makanan-makanannya dan tinggal menunggu saja. Oh, baru aja kita duduk di sini langsung dapat surprise dari sang tuan rumah. Ya, bukan kita yang mendapatkan surprise, tapi mami yang mendapatkan surprise berupa chocolate cake yang bertuliskan "Have a nice day, Mami Dea." Chocolate mousse, and this is so lembut, so asam. It's very very smooth. See? See that? Look at that. Ini coklatnya itu lembut banget. Nggak yang over milk, over sugar gitu. Rasanya tuh kayak dark coklat tapi nggak terlalu pahit gitu. Enak banget. Ini kalau makanannya nggak banyak di sini, ini bakal aku habisin nih. Oh gila sih. Oh gila. Di Pietersele ini tempatnya bisa masuk untuk semua kalangan. Dari mulai anak bayi sampai yang rambutnya udah putih. Itu ada ruangan masing-masing. Jadi kayak sekarang ini kita membawa anak, khusus ada buat permainan anak-anak. Yo, ada Bapak Oka Sikolo. Karena kita sekarang lagi ada di Pekanbaru dan logat-logatnya Padang-Padang semua, jadi kita akan ngobrol logat Padang. Logat Pekanbaru bukan logat Padang. Mau kemana? Bentar bang, ambil ceceran bang. Oh ya udah deh, nanti aja deh. Let's we try another elf. Aku tadi pesan latenya artnya perfect banget. Ini apa katanya tadi baristanya? Latte art competition peringkat 8 di Jakarta. Namanya Ilak, orang Pekanbaru. Amazing nggak tuh? Take a picture first. Dua. Diam dong Hani. Makin lama makin goyang bu. A few moments later. Sayang mau ngancurin. Rasanya juga pas. Latte-nya, kopinya, susu krimnya nggak over, nggak manis, nggak pahit, masih bisa diminum. Kalau nggak dicampurin gula, it's okay, jadi nggak pahit gitu ya. Iya. Buat dia yang nggak suka kopi dia nggak pahit. Buat orang yang nggak suka kopi, bakal habis sih. Let's we try another elf. Ini dia minuman yang disebut namanya Locomores, something like that. Mocktail. Jadi di dalam minuman ini ada lemon, strawberry, sama daun mint ya. Oh ini ada ininya ya, nggak ada kokonya. Kalau daun mini boleh dimakan gitu aja nggak? Boleh. Serius. Kita coba. Dia suka kayak gini. Serius? Kok nggak bilang pahit? Kok bilangnya cuma dia suka tadi? Nggak bilang ini pahit? Nggak taunya kan pedas kan daun mint. Oke, yang pertama kita cobain aja yang namanya nasi goreng bebek. Kelihatan unik banget ini. Di nasi gorengnya dibungkusin. Berarti ada telurnya, ada ini bebeknya ngambil paha, sayur biasa, salad. Nice. Let's we try. Jadi yang terpenting dari nasi goreng bebek ini nih di bebeknya. Yes. Ya kan? Moment of the truth. Moment of the truth. Why? Aduh. Lembut sumpah. Bebeknya.
Ini susah loh kalau mau masak bebek tuh susah loh. Nggak segampang masak ayam. Jadi ini lembut banget tuh, nggak perlu diomak-omak juga langsung dapat dagingnya. Bumbunya juga pas bro. Om sebagai yang pecinta bebek ngasih nilai 9. Hampir perfect. Nasi gorengnya kayak ada pedas-pedasnya gitu ya, kayak ada black pepper ya gitu kan. Benar. Jadi kalau untuk anak kecil mungkin harus dikasih tahu nggak pakai black pepper. Enak banget, enak. Plus. Timer baterai kita bakal habis nih bentar lagi. 5, 4, 3, 2, 1. Ini dia satu lagi namanya rosemary roast chicken. Jadi ini dilumerin dengan yang namanya saus gravy. Oh ada jamurnya ya, jamur, kentang, brokoli, kol. Ini kayak saus ini jenis-jenis rasa keju gitu ya. Nama jamur sama nasi. Kalau ayam biasa lah ya. Kalau ayam digoreng. Enak banget. Enak banget sumpah. Jadi beda dengan nasi yang dilumerin keju kayak di tempat-tempat yang kita tahu. Ini amazing lah pokoknya. Serius. Bukan karena ada tuan rumahnya di sini ya, jadi dibaik-baikin. Bukan karena itu, tapi memang enak, sumpah. Bener. Itu ada pedas-pedasnya, tetap ada black peppernya di sini ya. Enak banget, sumpah. Ini karena bukan aku yang pesan, jadi nggak boleh dihabisin. Ntar kena amuk. Bahaya. Okay, this is for the last. Nah, ini yang tadi. Tusan beef with chimichurri. Chimichurri sauce. Dengan kematangan tingkat medium. Well done. Medium well. Medium well. Kalau well done kan matang ya? Iya benar. Kalau daging-daging kayak gini tuh kebanyakan orang masaknya nggak perfect. Kalau kita minta medium, ada yang kematangan, ada yang terlalu mentah. Tapi ini perfect banget. Itu semua tergantung chef ya. Kalau kayak gitu, chefnya berarti oke punya nih. Lembut, jadi nggak kerasa mentah. Itu sausnya. Itu sayang yang di hitam. Oh iya, pakai kacamata nggak kelihatan. Nah ini yang namanya saus chimichurri. Salad kentang chimichurri. Let's try the chimichurri. This is taste like iya kayak pernah rasa gitu apa? Yang jelas ini ada cabai hijaunya. Masa? Ada rasa pedas nih. Kok kayak rasa cabai hijau ya? Serius? Kirain dia juga tambahan cabenya. Jadi ini nggak tahu pakai saus apa, dicampurin dengan apa namanya, dengan daun peterseli. Itu enak. Dan yang terpenting di sini adalah dagingnya, tingkat kematangannya harus sama dengan real fresh. Dan di sini perfect dan lembut. Kalau daging itu kan kalau dimakan yang nendang gitu loh. Jadi ini nggak kering, nggak amis. Jadi sekarang kita lanjutin aja makannya. Jadi biar dihabisin, kalau kayak gini terus nggak habis-habis. Soalnya saya kalau nggak dihabisin. Standby, makan dulu. Yo wadah, baru selesai makan dan tiba-tiba kita mendapatkan lagi yang namanya free tacos. Tacos, itulah pokoknya namanya, ya kan? Kalau kayak gini makanya enaknya yang
Yang nggak makan aja bilang yummy coba. Enak, lembut banget. Ada bawangnya nggak? Kalau nggak ada deh teman-teman. Nggak ada kayaknya. Ini apa ya? Isinya kayak ayam ya? Ayam sayur. Oh my god, jatuh. Ayam sayur, oh my god, jatuh. Daging dong. Itu. Iya bener, bukan ayam, daging. Pantas jatuh lagi. Oh, walaupun free tapi nggak pelit. Namanya juga udah free. Biasanya kalau orang ngasih free itu kecil-kecil, dikit-dikit isinya. Tapi ini nggak. Em.